Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Alhamdulillah, marilah sama-sama kita memanjatkan kesyukuran kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana dengan limpah kurnianya serta izinnya, begitu juga dengan rahmatnya, dapat kita sama-sama berkumpul di dalam rumah Allah Subhanahu wa ta'ala untuk sama-sama kita menunaikan salat fardu zuhur secara berjamaah dan diikuti dengan salat sunat rawatib qabliyah dan ba'diyah. Dan Alhamdulillah, sedikit masa kita peruntukkan untuk sama-sama kita duduk di dalam majlis ilmu yang mudah-mudahan ia bermanfaat kepada diri kita semua. Amin ya rabbal alamin. Dan tidak lupa juga senantiasa berselawat ke atas junjungan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mudah-mudahan dengan kita senantiasa berselawat, Allah Subhanahu wa ta'ala menghadiahkan kita, memperuntukkan kita syafaat, pertolongan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, para jemaah yang dirahmati Allah, saya mulakan tazkirah kita pada hari ini dengan bacaan daripada surah Ibrahim ayat yang ke-40, ringkas saja, dan ayat ini juga boleh kita amalkan sebagai doa seharian kita. Selepas solat saja kita doa, kerana doa ini terutamanya untuk diri kita, untuk zuriat kita juga. Ya. Allah berfirman di dalam surah Ibrahim ayat 40, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Rabbi ij'alni muqimas salata wa min dhurriyyati. Rabbi ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati. Rabbana wa taqabbal du'a. Shadaqallahul azim. Yang bermaksud, Rabbi ij'alni, ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah aku muqimas salah dan anak-anak cucuku. Rabbi ja'alni muqimas salata wa min dhurriyyati. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah aku dan anak cucuku orang-orang yang tetap mendirikan salat. Rabbana wa taqabbal du'a. Ya Tuhan kami, perkenankanlah doaku. Ayat ini dinukil, ya, ditujukan kepada kita yang mana Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan setiap hamba-Nya, seandainya kita ada masalah, seandainya kita ada cabaran, ada ujian, baliklah kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mengadulah kita, letakkanlah harapan kita hanya semata-mata kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana Allah Subhanahu wa ta'ala Maha Pengampun, Maha Mengasihani, Maha Penyayang. Dan segala apa yang kita doa, sudah tentu Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan memungkiri janji. Dan natijah daripada kita berdoa kadang-kadang cepat, kadang-kadang lambat, kadang-kadang apa yang kita minta itu yang kita tak dapat, tetapi Allah gantikan yang lebih baik daripada apa yang kita minta. Kadang-kadang kita doa, kita nak minta $10, tapi Allah Subhanahu wa ta'ala ganjarkan $100. Allah gantikan yang lebih baik. Allah Subhanahu wa ta'ala akan gantikan yang lebih baik daripada itu. Mungkin dia dapat pangkat, mungkin dia dapat kereta mewah. Allah Subhanahu wa ta'ala mengenali, mengetahui apa isi kandungan doa kita. Mungkin hasrat kita begini, tetapi Allah Subhanahu wa ta'ala malah lebih mengetahui apa yang kita hasratkan. Kita hasrat mungkin kita letak dalam 60%, 70%. Sebab kadang-kadang kita pernah hasrat ni bukan datang 100% daripada pemikiran kita, tetapi kadang-kadang kita doa tu mengikut emosi. So tujuan kita bila berdoa tu
kita nak apa yang kita nak. Kita mohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala nak gini-gini, tetapi Allah lebih mengetahui apa yang kita kehendaki, apa yang kita perlukan. Kadang-kadang kita nak benda tu, tetapi sebenarnya kita perlukan yang ini. Kadang-kadang kita punya doa tu tak sesuai dengan keperluan kita. Kadang-kadang kita doa ikut sesuka hati kita, ikut nafsu kita berdoa. Tetapi sebenarnya Allah tahu apa yang kita perlu sebenarnya. Kita bukan perlu kereta mewah, tetapi kita perlu kebahagiaan isi rumah tangga, keluarga yang bahagia. Jadi Allah lebih mengetahui daripada kita. So kalau kita doa, kalau kita mengharapkan sesuatu, jangan kita mengharapkan sesuatu yang kita doa tu itu yang kita dapat. Tetapi kita fikirkan, bila perlahan-perlahan dalam kehidupan kita tiba-tiba berubah, yang dulunya keluarga macam-macam masalah, tetapi hari demi hari Allah Subhanahu Wa Taala membantu keluarga ini menjadi lebih baik. Hari ini lebih baik daripada semalam, hari esok lebih baik daripada hari ini. Itulah janji Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan sekali-kali kita putus asa dalam kita berdoa. Kerana Nabi Ibrahim alaihissalam, baginda senantiasa berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Nabi Ibrahim alaihissalam berdoa semata-mata kenyataannya syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas segala rahmat Allah Subhanahu Wa Taala. Semakin diberikan nikmat, semakin Nabi Ibrahim alaihissalam bertambah tunduk dan patuh kepada Allah. Begitu juga dengan kita. Seandainya Allah Subhanahu Wa Taala berikan nikmat kepada kita, janganlah kita semakin hari semakin alpa, leka, lupa akan Allah Subhanahu Wa Taala. Malah kita senantiasalah bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi dalam kita, erti kata kita syukur bukan sekadar kita dalam keadaan senang saja kita bersyukur, tetapi dalam keadaan kita susah pun perlu kita berasa syukur. Kerana ada orang lebih susah daripada kita. Itu yang kita sepatutnya mensyukuri apa yang kita ada sekarang. Jadi Nabi Ibrahim alaihissalam bukan sekadar dia berdoa untuk dirinya, tetapi dia doakan untuk kita semua, keturunan-keturunannya, cucu-cucunya, termasuklah kita ni. Apa doanya? Supaya kita tetap dalam mendirikan solat. Nabi Ibrahim doa supaya ditetapkan dalam melakukan ibadah, mendirikan solat, agar senantiasa istiqamah. Dan doa ini boleh kita amalkan. Rabbi ja'alni muqimas salah wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Kerana dalam berumah tangga perlu kita menitik beratkan tentang solat, baik solat yang wajib maupun solat yang sunat. Terutamanya di bulan Ramadan, bulan yang mana amalan kita yang sedikit diangkat, digandakan lebih banyak daripada bulan-bulan yang lain. Itu keistimewaan bulan Ramadan. Mungkin kita nampak sedikit, tetapi di mata kacamata Allah Subhanahu Wa Taala berlipat ganda setiap apa yang kita amalkan. Walaupun perkara itu nampak kecil, tetapi di sisi Allah besar. Para hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah. Kenapa kita perlu berdoa supaya kita ditetapkan diri kita untuk senantiasa salat? Kerana dengan salatlah dengan salatlah akan dimudahkan untuk kita melakukan ibadah-ibadah yang lain. Dengan salatlah Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kepada kita supaya hamba-Nya apabila nak berpuasa, nak membayar zakat, mudah. Kerana salat itu mencegah daripada kemungkaran, dan dia mencenderung nafsu kita untuk melakukan kebaikan. Daripada salatlah kita sujud. Walaupun kita berpangkat mana pun, kita tetap kena sujud kepada Yang Maha Esa. Kita tidak boleh terus berdiri. Senantiasalah kita kena rukuk dan sujud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu tanda kita bersyukur.
tanda kita rendah diri, tanda kita ini adalah hamba Allah. Dunia ini bukan milik kita, dunia ini hanya sementara, yang kekal adalah akhirat. Dan dengan kita menunaikan salat juga seperti di dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ankabut ayat 45, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa aqimis shalah innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Dan dirikanlah salat, sesungguhnya salat itu mencegah dari perbuatan-perbuatan keji dan mungkar, dan sesungguhnya mengingat Allah, yaitu melalui salat, adalah lebih besar keutamaannya dari ibadah-ibadah yang lain, dan Allah mengetahui apa yang kamu kerjakan. Dengan kita menunaikan salat, terutama di dalam rumah tangga, suami isteri salat berjamaah, alangkah indahnya, alangkah baiknya kalau kita dapat meneruskan rutin seharian kita untuk salat berjamaah. Jadikan salat berjamaah ini sebagai satu perkara yang kita kena lakukan secara konsisten di dalam kehidupan kita. Jangan kita asyik nak salat sendiri aja. Sendiri salat pula dalam waktu yang ringkas, yang cepat. Kalau salat jemaah tu kan lewat sikit, kita kena tengok imam makmum kita. Makmumlah mungkin Fatihahnya lambat sikit, jadi imam kena tunggu sebentar. Kalau kita salat sendiri, bagi orang yang dah mahir Fatihah, mungkin 2 minit, 3 minit salat zuhur dah lepas. Itu keistimewaannya kalau kita salat berjamaah. Kita dapat jaga tumak ninah kita. Ya, tumak ninah itu kita kena berhenti, pause, saktah, pause kejap. Jangan terus saja rukuk, i'tidal, tak ada tumak ninah. Jadi dalam kita menunaikan salat berjamaah, at least kita dapat menjaga tumak ninah kita. Teruskan untuk kita berjamaah, ya, terutamanya di dalam rumah tangga kita. Baik. Dan apabila Nabi Ibrahim AS berdoa, perlu kita kaji sedikit di dalam tafsirannya, untuk kita doa bukan untuk diri kita, tetapi untuk orang lain juga, terutamanya ahli keluarga yang kita terdekat. Kadang-kadang kita doa, banyak doa untuk diri sendiri, tetapi kita lupa kita ada anak, kita ada isteri, ya, kita ada bapa, kita ada mak. Doakan untuk mereka. Ini adalah sunnah, ya, sunnah dalam kehidupan kita untuk kita berdoa kepada orang lain. Jangan kita asyik doa sendiri-sendiri, saya, aku. Kerana dalam doa, dalam ayat ini menerangkan perlunya doa orang tua untuk anak. Perlunya orang tua, iaitu ibu bapa, untuk anak. Sebab doa orang tua ini, ibu bapa ini, doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala kadang-kadang serta-merta. Sebab itu apabila kita berdoa, doalah yang baik-baik. Doa ini bukan semestinya kita angkat tangan. Bukan. Doa itu setiap ucapan kita daripada mulut kita. Bertuahlah engkau ni, itu semua doa. Kau ni degil, doa. Kau ni pandai, doa. So banyakkan bila kita nak tegur, gunakan perkataan-perkataan yang positif. InsyaAllah natijahnya pun positif. Para jemaah yang kita rahmati Allah. Dan selain daripada itu, digalakkan untuk kita cari doa-doa di dalam Al-Quran. Sebab di dalam Al-Quran lah yang sabit, dan dia adalah kalamullah. Banyakkan berdoa mengikut apa yang ada di dalam teks Al-Quran. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar.